Sorry. Chini madam, bo kisa bachai chini o primary community bwrwi rokno. Committee chongthani je samung bermani no ang kha bai khuk bai no khainai, tai party ni kok rokno. Ishwar ni mungtwi. Ishwar ni mungtwi. Primary committee wngkha, obo chwng sucharnani thangkha hwnkhe kaisa nok judi tangnani hwnkhe pala se raknani nango. Pala rakha hwnkhe se nukhung raknani. Pala rakya hwnkhe nukhung kunu dino ragwi maya. Tabuk chini je Tipra Motha raknani hwnkha hwnkhe norok primary committee se raknani nangnai. Primary committee rakkhai se onchol committee raknai, onchol committee rakkhai se block committee, block committee rakha hwnkhe district committee, district committee rakha hwnkha hwnkhe central committee raknai. Aboni bagwi norokno tini je swmai tang rimani, norokno nongni je committee, o committee strong di, committee rak di, tamni hwnkha hwnkhe chwng obo ancholik party, chwng rajnoitik no nasikha hwnkha hwnkhe onek rajnoitik tongo, ebong chwng onek rajnoitik bo khaikha. Phiyaba rajnoitik khaimang khaimang, rajnoitik bai thwngjakmang thwngjakmang, chwng oro phai sokpaikha. Oro phai sokpai chwng aswkno sinikha rajnoitik bodolno, chwng tai National Party khlai maliya, chwng tai CPM bo khlai maliya, BJP khlai maliya, Congress khlai maliya. Manthung manyathung o ancholik dolno chwng ragwi ma torinai. Tangwi ragwi ma torinai, 184 jon raja rajotwo chai thangjakni bongsodor, ek somoyo songkha kwbang tongmani, tak songkha komo porinoto wngwi thangkha. Bini manthai soktai hoite kepelei thangkha, buini thani rajnoitik khomota phai sokpaikha, phatarni borok phainaini thani mukhyamantri, borok se chwngno sason, suson, bonchito, lanchito, susito khai torikha. Aboni bagwino tini uansugwi nai ei Tripura rajyo o ancholik dol ma achaio. O ancholik dol achaimani bisingtwi chwng kisuta jat dophani hani bagwi kok salaimang salaimang romwi tori mankha. Phiyaba chwng kwpal kahamno hinwi mano, chwng kwmanani jaga thang sogwi tongwi mani, o kwmajakno kasunani bagwi nai tini soyong chini Maharaja, last Maharaja, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni busuk, tabo chwng bono Maharaja, ekhe bo Bubagra hini hino, chini Bubagra phai sokpaikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma, chwng bini netrite o Tripura Motha, ekhe bo ancholik dol, o thansani mari hinwi nai, je samani bagwi nai, joto sara Tripura rajyoni Tiprasarok tak thansani marini phasing phai sokpai tongo. Ar jara thansani mari o phai sokpaiya, borok bo tabuk thansani mari phaima sokpainai. Tamni hinmale Tripura rajyo o rajnoitik choli tongo. Tripura rajyo o jat dophano banchirinani bagwi nai, jat dopha tola kwlwk nai, na nai tongmani nai, jotono obo analyze khaiwi nai, tabuk buji mankha. Au, tabuk chini Tiprasarok thansa wngnani nangnai, thansa wngya hwnkha hwnkhe ei Tripura rajyo o chwng tong da mano, tong da maya, abo proshno phai sokpainai. Songkha kwbang, songkha komno satogo. Songkha kwbangni kokno nango, songkha komni kok nangya. Abono twi nai bororok jotono saimano. Aboni bagwi nai Bubagra kwthang tongsak, Bubagra tabuk thansani mario chwngno jora ri tongsak. Chwng next generation ni bagwi nai chwng kisuta khlai thanani nangnai. Jodi Bubagrano chwng logi riya hwnkha hwnkhe o hao tong da mano, tong da maya ni proshno phai tongo. Aboni bagwi khajani mapha tei takhuk bukhuk song, norok bo sob somoi mobile nai tongo, norok news nai tongo, YouTube nai tongo, norok.